manderang ia indakgipa jo·ongrangoni bitchi chi·eming da·ode iandake mengpiliprang pe·skararomo. Uandake dingtang dingtang bimarangoni somjia, jeko agangenchim ong·ode, bol cheksirangni na·chipilanggiparang dake iandake bimarangba indake atchiaromo. Manderang gimikan nibo, iandake bi·sa pe·a aro bitchi chi·a. Indake bang·a ia mengpiliprangara, bang·a mengpiliprangara indake da·ode pe·tokaha. Uandakesa da·o an·ching ia dingtang dingtang bimarangni pe·aniko an·ching nikna gita man·a, indake pe·chimamo. Indiming iarangan pe·ama, mangje maiba dakgipa bimarangsa pe·eming donachima, uko angba uija. Indiba da·alo nikani giminsa ian dakgipa mengpiliprangko anga mesokatengaromo. Oe, oe. Nimin gimikan nikahakonbamo. Nimin ia pilakan nitokbo. Iako da·o an·ching gimiknan mesokaniko dakenga. Jachim, indiba ia da·o mondoli kam ka·osa da·o iano Bolmedang, Upper Bolmedango nikengaromo. Ine minsa iarangkoba songrangkoba mingatenga aro talatenga. Ine an·ching dingtang dingtang bimarangni pe·arangni atchianirangko an·ching uina gita man·jachim. Indiba da·alo ia somaini bako nikani giminsa angaba mesokatenga. Bolara chirore bipang ong·achim. Ia chirore bipang ong·anisa ia chirore bijako bitchi chi·emingsa ia mengpilip bang·en pe·tokaharo. Nimin da·aloba ia mang kusinga katsa ia bolon rochina aro bang·a bolangan pe·china, da·aloba anga iako non donatpilaignok. Majok emina bile katok aichinajok.